Awe, nos ta duna continuacion na un colaboracion existente caba, pero di un bachi nobo, unda cu oficialmente nos tambe firma un acuerdo, unda cu nos tambe duna como islanan ruman un ondersteuning na otro, pa locual cu ta e desaroyo di lo necesario educativamente ariba idioma Papiamento. Aruba conoce cambio bastante drastico ultimo aña, di locual ta e tipo di instructietaal of metodo cu nos ta usa pa locual ta taal di onderwijs. Entre nan, Papiamento a wordo introduci como un idioma di instruccion pa locual ta aña pasa. Nos a reconoce e necesidad inmenso di profesionalisa esnan cu ta encarga di duna e lesnan den nos scol na Aruba, pero tambe e necesidad inmenso pa nos alinea nos mes como isla ariba metodo cu ta wordo usa. Cualkier sea e decision y direccion cu e isla ta tuma eventualmente, pa cual ta e idioma nan cu nan ta bay escoge, o sea si ta un meertalig onderwijs, o sea si ta mantene instructietaal di Papiamento pa full trayecto di educacion na nos pais, importante ta pa nos reconoce e importancia di idioma aki, e historia, e cultura su tras y e balor di nos idioma Papiamento. Y a base di esaki, hunto, nos a wordo ya acerca inicialmente door di colega Den Heyer na Bonaire y despues tambe mas claro Corsou ya caba cla pa ta parti di desaroyo aki, nos a oficialisa e fecha di awe pa nos firma oficialmente un acuerdo unda cu nos cada un tambe hunto cu nos conseheronan sinta na mesa, un agradecimento inmenso pa e preparacion y pa e parti di desaroyo aki e contenido ta danki na boso tambe. Y a base di esaki mi ta spera cu e colaboracion aki ta un inicio di un etapa nobo unda cu nos como tres isla tambe garantisa cu e comunidad aki ta wordo educa debido ariba locual cu nos idioma Papiamento.